Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анаадыртыз ашықәс азоуп Диана Аџьынџьал-ԥҳа лҵара хыркәшаны Аҟәаҟа даныхынҳәыз. Убри аҽны инаркны аус луеит ауниверситет аҿы. Аԥшьаша лымшира аҽны илыдылкылон аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа афилологиатә факультет аҿы. Сынтәа зҵара хзыркәшаз рыбжьара имаҷҩым ибзиаӡоуп ҳәа аԥышәарақәа зҭиз аушьҭымҭацәа. Ихҳаркәшаӡом шәареи ҳареи ҳаиԥылара аԥхьаҟа адиссертациақәа рыхьчараҿы. Аҭҵаарадырра знапы алазкуа ҳаԥхьаҟа еиҭа ус еидаулап ҳәа сгәы иаанагоит. Хәышықәса афилологиатә факультет аҟны аҵара зҵоз аушьҭымҭацәа ирҳәон Диана Сарпион-иԥҳа аҵареи ааӡареи рус аҟны илҿуҵааша шырацәоу. Диана Серапион-иԥҳа актәи акурс инаркны, иахьа ҳара ҳаушьҭымҭацәоуп, еснагь дҳацхраауеит, дҳавагылоит, мап ҳцәылкӡом, ацхыраара ахьаҳҭаху гәаартыла дҳазныҟәоит. Даара ауаҩы дизааигәоуп, астудент дизааигәоуп, егьысгьы дуаҩ бзиоуп, дырҵаҩ бзиоуп ҳәа сҳәарц сылшоит. Дырҵаҩ бзиоуп, ауаҩы дизааигәоуп, лара лыбзиабара, лыԥхарра астудент иԥсҭазаараҿы ҳара ҳзы акраҵанакуан. Илзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч. Актәи акурс инаркны сара арҵаҩыс, напхгаҩыс дсыман. Даараӡа нас ҳара даҳзааигәоуп, аҵараҿгьы, ауаҩраҿгьы даара акрызылшахьоу, аҿар рнапы рыдкыланы изааӡо, ацәгьа бзианы издыруа. Акыр шықәсқәа ҵуеит Диана Сарпион-иԥҳа афилологиатә факультет аҟны рҵаҩыс, анаҩс акафедра аиҳабыс дыҟоуижьҭеи. Зны лара акафедра деиҳабын, зны сара акафедраҿы сеиҳабын, иахьа декан сыҟоуп, ҳус акоуп, ахәыҷқәа рааӡараҟны абиԥарала аԥсахрақәа цоит, аиҳабыра иҳамаз рыԥсҭазаара иалҵит, лара хәыҷы-хәыҷла аҿар еизганы акафедраҟны убранӡа иналгеит, ахәыҷқәа бзиа ирбо иаангыло, иаанҿасо. Диана Аџьынџьал-ԥҳа лҭҵаарадырратә усумҭақәа иааныркыло аҭыԥ маҷӡам аԥсуа литература аҭҵаара аус аҿы. Лыҭҵаарадырра аганахь ҳазнеиуазар, иахьа уажәраанӡа ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы алитература адырра аҵаҩцәа ирҵо ирымаӡамызт арҵага шәҟәы, уи арҵага шәҟәы еиқәыршәароума, аԥсуа хәыҷтәы литературоума, абарҭ зегьы лнапы зналкыз аҟынтә, даараӡа хадара злоу ҳаԥсуа доуҳатә культураҿы ллагала рацәоуп. Диана Сарпион-иԥҳа лҩызцәа ирҳәон аус лыцура акыр ишымариоу. Анцәа иџьшьаны аԥсуа ҭҵаарадырраҿы, аԥсуа культураҿы, иараҿы, жәаҳәарада, ҳара иҳамоуп ауаа хатәрақәа. Диана Аџьынџьал-ԥҳа ибзиаӡоу аҵарадырра иалганы иҟоу, аԥсуа культура иреиӷьӡоу, аканонқәа рыла иааӡоу уаҩуп, жәаҳәарада. Диана Аџьынџьал-ԥҳа лҵаҩцәа рыбжьара иҟоуп аҵарауаа, иара убасгьы академикцәа. Аҽазыҟаҵаратә курсқәа рҿын аԥхьатәи сырҵаҩ лоуп. Убысҟан аҵара ҳлырҵон, алитература даҳзаԥхьон Даур Занҭариа рыцҳа, Аԥсны афырхаҵа, аибашьраан иҭахази сареи. Лареи лажәақәа рыла исҳәозар, ҳаибааӡон, шәҳаибааӡоит шәаргьы ҳәа ҳалҳәон. Лусура, насгьы лусумҭақәа, ус уҳәар ҟалозар, лыҟазшьеи еишьашәалоуп, еиԥшуп. Абри аҿарацәа рааӡараҿы еиҳагьы иааԥшит лара лбаҩхатәра, лыҟазшьа. Диана Сарпион-иԥҳа насыԥ змоу ануп, дандууп, дҵарауаҩуп. Насыԥ сыман ҳәа сгәы иаанагоит абри амҩа илысхыз аҿы. Ҳәарада, аԥсҭазаара ус иҟоуп, нас зны ақәҿиарақәа ҟалоит, зны аҭагәҭасрақәа ҟалоит, аха зегь реиҳа сара абыржәы, иагьа, ишԥасҳәари, ауадаҩрақәа ыҟазаргьы, усгьы агәыхьтәыхьӡара ацуп абри сымҩа ҳәа сгәы иаанагоит. Убри иахьа, вот, ишԥасҳәари, сҭаацәаратә ԥсҭазаароума, сан 105 шықәса зхыҵуа лыԥсы ҭоуп. Сҭаацәараҿы сыӡӷаб, сымаҳә, смоҭацәа, урҭ рыла сгәы дууп, сашьа заҵә ихы ихшара, абарҭ рыла исҭаху, сызҭаху зегьы рҿы иахьа насыԥ сымоуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит убас. Уи аҭаацәара аганахьала, аха аколлектив атәы сҳәозар, 79 шықәса раахижьҭеи абри акафедраҿы аус зуеит. Ҳәарада, сыԥсҭазаараҿы абраҟа арҵаҩцәас исыԥхьаӡоз аиҳабацәа дуӡӡақәа, аԥсуа ҭҵаарадырра ԥхьаҟа изгаз, ашьаҭа зкыз, ԥхьаҟа изгаз убырҭ рҿы аусура аԥышәа исоуз, убри схы иархәаны, иахьа уажәраанӡа абри ахәышҭаара сызхагылоугьы, абри амца мыцәанда ҳәа, иахьынӡазалшо аԥхарра асҭалар сҭахуп. Диана Сарпион-иԥҳа лымшира лыдырныҳәалеит аус лыцызуа лҩызцәа аҵарауаа, астудентцәа. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.